Bismillahirrahmanirrahim. Al-aiqu salisu tawi hambatan kang kaping 3 iku asyaitonu setan. Summa alaika nuli wajib kita ngatasi sira ya akhi dulur ingsun bimuharabati syaitani kelawan merangi setan wa qahri lan ngalahake setan wa dzalika ta mengkono merangi lan ngalahake setan kuli khoslataini krana tingkah loro ihdahuma ta salah sijine tingkah iku anausdune setan iku aduun mungsuh mudilun kang nyasarake mubinun kang pertelo walamat ma'alan ora ono kepinginan iku maujud fi ing dalam setan limusolahatin maring gawe bagus wa ibqain lan nyelametake alaika kang utase sira balayukne uhu balik ora marmake ing setan illa halakuka kejaba binasa ira aslan ing dalam asline fala wajha mongko ora ana wajah iku maujud idzan ing dalem nalika iku amni maring aman min mithli hadzal adui saking padane kelah mungsuh wal ghaflati lan saking lalai anhu saking musuh wa ta'ammal ya. Di hambatan yang kedua adalah setan. Kita harus memerangi dan mengalahkan setan. Ya. Keharusan memerangi dan mengalahkan setan itu karena dua hal, dua alasan. Pertama, karena setan itu musuh yang menyesatkan, ya, yang nyata-nyata menyesatkan dan tidak punya keinginan apapun. Setan itu tidak ada kehendak dalam diri setan itu untuk kebaikan kita, untuk menyelamatkan kita, itu tidak ada. Tidak mungkin setan kepingin menyelamatkanmu, itu tidak mungkin. Bahkan tidak ada apapun yang bisa membuat setan puas kecuali kalau kamu binasa. Itu cita-citanya setan yang paling puncak itu membinasakanmu, mencelakakanmu. Maka tidak ada tidak mungkin kamu bisa merasa aman dari musuh yang seperti ini. Dan tidak bisa dibiarkan, ya, tidak mungkin kamu bisa melalaikan musuh yang seperti ini. Wa ta'ammalan angan-angan sira ayat ini ing ayat loro min kitabillah ta'ala sang kitab Allah ta'ala Al-Qur'an. Dauma kang ta salah siji ayat loro iku qaulu ta'ala dawe Allah ta'ala Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitana innahu lakum aduwwum mubin. Ana ta ora janjeni sapa ingsun Allah ilaikum maring sira kabeh ya bani Adam keturunane Adam
Allah ta'budu ing yen to ora nyembah, ora melayani sira kabeh setan ing setan. Inna ustune setan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh mubinun kang nyata. Tidakkah telah aku buat perjanjian dengan kalian wahai keturunan Adam, anak turun Adam, agar kalian tidak melayani setan, tidak menghamba kepada setan. Karena setan itu sesungguhnya adalah musuh yang nyata bagi kalian. Wasaniyatu ayat kang kedua iku qaulu ta'ala dawe Allah taala innasyaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Innasyaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Sedune setan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Setan itu musuh bagimu. Maka ya jadikan musuh, dia itu musuh. Jangan kamu jadikan teman, musuh kok dijadikan teman. Wa hadza tawikiku aqsa tahdziri paling adohe peringatan wa ghayatuhu lan pol-polane tahdzir. Ini adalah peringatan yang paling mentok, yang paling jauh, paling mentok. Wal khoslatu tsaniyatu tatika kaping pindho iku ana ustune setan iku majbulun den wateki ala adawatika ing atase memusuhi sira. Wa muntasibun lan den papaake abadan ing dalam selawase limuharabatika maring merangi sira. Fa huwa mongko ta setan ana al-laili ing dalem tengah wengi wa atrafan nahar lan ing dalem pira-pira pinggire rina. Iku yarmika balang sapa setan ing sira bisihamihi kelawan panahe setan, pira-pira panahe setan. Wa anta halu ta sira ku gofilun lalai anhu saking setan. Alasan yang kedua adalah bahwa setan itu memang diciptakan dengan watak, dengan sifat asli, ya. Diciptakan dengan sifat asli untuk memusuhimu dan ditempatkan dalam posisi memerangimu. Maka setan itu kapan saja, malam dan siang, senantiasa menyerangmu dengan panah-panahnya, sedangkan engkau lalai dari setan. Engkau tidak waspada. Fa kaifa yakunu mongko iku kepriye yakunu ana apa al halu tingkah. Terus bagaimana itu? Summa waqa'at nuli tumiba maka sertane sira apa nuktatun faedah poin, nuktah iku poin, faedah ukhra kang weneh. Kemudian ada satu poin lain dalam hal ini, wahia utawi nuktah iku annaka sedune sira iku fi ibadatillah taala tetap ing dalam ngibadah marang Allah taala wa da'watil khalqi lan ngajak-ngajak makhluk ila babillah subhanahu maring lawange Allah subhanahu wa taala bi fi'lika kelawan laku ira wa qaulika lan ucapan ira wa hadza utawi iki iku didusane syaitani lawane perbuatane setan, lawane penggaweane setan, wa himmatihi lan cita-citane setan, wa muradihi lan karepe setan, wa khirfatihi lan ya penggaweane setan. Fasilta mongko ana sapa sira ka annaka kaya sedune sira iku kum tajun jumeneng sira wa sajata lan bangetake sira wastaka ing
keberadaanira ngono. Litughayidha len maring yen to gawe muring sira asyaiton ing setan wa tukaidahu lan gawe reka daya sira hu ing setan wa tunaqidahu lan nentang sira hu ing setan fahuwa mongko te setan aidon klan maneh iku ya suddu bangetake sapa setan wastahu ing keberadaane setan liyu adiaka mari yen to musuhi sira yuqatilaka lan merangi yen to musuhi sapa setan ing sira yuqatilaka lan merangi sapa setan ing sira wa yumakiraka lan ngreka daya sapa setan ing sira gawe makar sapa setan ing sira ya hatta yufsida sehingga ngrusak sapa setan wal yadu billahi utawi nyuwun perlindungan billahi lan Allah ngrusak aleka ing atase sira saknaka ing kahanan ira bal hatta yuhlikaka balik bahkan sehingga binasake sapa setan ka ing sira roksan sama sekali ya. Roksan sama sekali tegese ya seluruhnya binasa seluruhnya roksan kelawan sekabehane ngono. Nah, ada poin yang lain yaitu bahwa engkau berada dalam ibadah kepada Allah. Engkau beribadah kepada Allah. Dan engkau mengajak orang-orang untuk mendekat kepada pintu Allah dengan tindakanmu dan dengan ucapanmu. Maka ini berarti bahwa kamu melakukan kebalikan dari kelakuannya setan, kebalikan dari cita-cita, keinginan dan pekerjaannya setan. Maka engkau menjadi seperti tegak dan menguatkan keberadaanmu untuk membuat marah setan. Membuat marah setan dan mengintrigi mereka daya untuk mengalahkan setan dan menentang setan. Nah, karena itu ya kemudian setan sebaliknya juga menguatkan keberadaannya untuk memusuhimu dan memerangimu dan membuat upaya untuk menjatuhkanmu sehingga dia bisa merusak keadaanmu bahkan membinasakanmu sama sekali. Itulah yakmanu krana ora aman sapa setan min janibika ing dalem saking sanding ira ba'du ing dalam sawise iku. Ya karena kamu musuhi ya dia ya pasti akan memusuhimu. Kamu sendiri juga bersungguh-sungguh memusuhinya, dia setan makin bersungguh-sungguh untuk memusuhimu. Fa innahu mongko sedune setan iku alladzi wong yusiu kang gawe ala sapa setan. Wa yaksidu lan nejo sapa setan bil halaki kelawan kebinasaan ilaman maring wong layu ghayizuhu kang ora gawe muring sapa manhu ing setan wala yunaqidu lan ora nentang sapa wong hu ing setan bal yusa di fa apa qaf kan qaf ya bal yusadiquhu balik ngemonco yang ndadekno kanca sapa wong hu ing setan wa yuwafiquhu lan nyocoki sapa wong hu ing setan kal kufari kaya wong kafir wa ahli dhalal lan ahli kesesatan wa ahli raghbati lan ahli seneng donya fi ba'dil ahwalin dalam sebagian pira-pira tingkah.
Ya. Fa kaifa qasdu mongko iku kepriye qasdu utawi sejane setan liman maring wong koma kang jumeneng sapa man limugo yazatihi maring gawe muring setan wa tajarrodalan lan ketungkul limunaqadatihi maring menentang setan. Setan itu loh kepada orang yang tidak membuatnya marah, yang tidak menentangnya, bahkan kepada orang yang berteman menjadikannya teman, dan orang yang cocok dengannya, dengan setan, seperti orang-orang kafir dan orang-orang yang sesat, orang-orang yang mencintai dunia. Dalam sebagian keadaan mereka itu setan itu menjadikan mereka jelek, berbuat jelek kepada mereka. Setan itu berbuat jelek juga kepada mereka, bahkan juga menginginkan kebinasaan mereka. Ini padahal ini orang-orang yang tidak memusuhi setan, tidak membuat setan marah. Itu aja setan menginginkan kebinasaannya, apalagi orang seperti kamu yang kemudian berdiri untuk menjadikan marah setan, tegak untuk membuat setan marah dan menyibukkan diri untuk menentang setan. Falahu mongko iku tetep kedue setan idan ing dalem neraka iku ma'asairin nasi sertane saweneh manusa adawatun utawi permusuhan amatun kang umum wa ma'akalan sertane sira ayyuhal mustahidu he wong kang berjuang fil ibadah ing dalem ibadah wal ilmu adawatun tai permusuhan khosotun kang khusus. Jadi setan itu kepada umumnya manusia dia punya permusuhan yang umum, permusuhan universal. Nah, khusus kepada kalian orang-orang yang berjuang untuk ibadah dan ilmu, ya dia punya permusuhan yang lebih khusus lagi. Wa inna amro kalan sedune urusan nira lahu kedue setan iku lamuhimmun yakti penting. Nah, bagi setan urusan kalian itu penting. Jadi setan lebih kuat usahanya untuk mengalahkan kalian. Nah, ya wa ma'ahu khale iku sertane setan, ale kae ngatasi sira, awanun ta pira-pira pembantu. Sedangkan setan itu punya pembantu untuk mengalahkanmu. Asadua kang utawi paling abote pembantu ale kae ngatasi sira iku nafsuka awak dhewe ira wa hawa kalan hawa keinginan ira hawa nafsu ira ya yang paling berat itu pembantu setan yang ada dalam dirimu, pembantu setan yang ada dalam dirimu yang akan membantu setan untuk menghancurkanmu. Apa? Yaitu nafsumu, dirimu sendiri dan hawa nafsumu, keinginan nafsumu. Walahu lan iku tetep kedue setan asbabun utawi pira-pira sebab. Wa madakhilu lan pira-pira nggon mlebu. Wa abwabun lan pira-pira lawang. Anta kang ta sira anha saking asbab wa madakhil wa abwab iku ghafilun lalai. Dan setan itu punya macam-macam cara, asbab ya, punya macam-macam siasat, cara dan jalan masuk dan pintu-pintu untuk menyerangmu yang kamu sendiri
tidak waspada terhadap semua itu. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa Yahya bin Mu'adzin Ar-Razi, Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, haitsu qala sekerane ngendika sapa Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, asyaitanu farighun utai setan farighun nganggur wa anta hale ta'i sira iku masghulun sibuk ketungkul. Wa syaitanu ta'i setan ku yaraka weruh setan ing sira wa anta hale ta'i sira iku la tarahu ora weruh sira ing setan wa anta hale utawi sira iku tansahu nglalekake sira ing setan wa hale utawi setan ku layan saka ora nglalekake sapa setan ing sira. Wa min nafsika lan saking awak dhewe sira saking awak dhewe ira li syaitane kedue setan aleka ing atase ngalahake sira awanun ta pira pembantu utahe pira-pira pembantu. Faidan mongko dalem nalika iku labudda ora kena ora min muharabati saking merangi setan wa qahrilan ngalahake setan wa illa lan lamun ora fala ta'manu mongko ora aman apa al fasadu kerusakan wal halak lan kebinasaan. Yahya bin Mu'adz Ar-Razi berkata setan itu nganggur sedangkan kamu sibuk ngurus ini, sibuk ngurus itu, sibuk beribadah, sibuk mencari nafkah dan sebagainya. Setan itu enggak punya kerjaan, dia enggak butuh makan. Ya. Setan melihatmu, kamu tidak melihatnya. Kamu melupakan setan, tapi setan tidak melupakanmu. Kamu lupa, kamu lebih sering lupa akan permusuhanmu terhadap setan. Dengan setan tidak pernah lupa, karena keberadaan setan itu memang khusus untuk memusuhimu. Nah, dalam dirimu sendiri ada pembantu, ada hal-hal, ya, ada unsur-unsur yang menjadi pembantu setan untuk mengalahkanmu. Maka ya tidak bisa tidak harus memusuhi setan dan mengalahkannya. Kalau tidak, ya bagaimana mungkin kita bisa selamat dari kerusakan dan kebinasaan. Ono siji neh, iki kan sebetulnya iki soal main siasat, pinter-pinteran bersiasat kan antara kita dengan setan itu. Ya. Mana yang lebih pinter itu yang menang. Mana yang lebih pokil, lebih canggih siasatnya itu yang lebih menang. Ya. Nah, masalahnya sekarang setan itu umure dawa, menungso iku umure cendhek. Setan generasi Nabi Adam wis do urip saiki. Oh ya ana yahene ku tambah pinter setan iku. Lah menungso iku lagi pinter sithik mati. Lagi muda pinter sithik umur swidak 70 mati. Sing keri celodo-celodo goblok-goblok ngene iki apa gak tambah abot musuh setan. Berat setan kalau kita padahal dia satu-satunya tujuan keberadaan setan itu menghancurkan kalian, menghancurkan manusia. Tidak punya dia, tidak punya urusan lain di dunia ini selain membinasakan manusia. Nah, fa'il kulta mongko lamun takon sira, fa bi ai sain mongko kelawan dindi suci ukharibu merangi ingsun aseton ing setan, wa bi ai sain lan kelawan dindi perkara akharuhu ngalahake ingsun ing setan wa adfa'uhu ya lan nolak ingsun ing setan. Nah, lalu dengan lantas dengan apa saya bisa memerangi setan, mengalahkannya dan menolak serangannya? Fa'alam mongko ngerti sira annali ahli hadis sonaati. Sedune iku tetep kedue wong kang anduweni kilah perenggawean,
ahline ikilah penggawean fi hadhil mas'alatin dalam ikilah masalah thariqa ini dalan loro. Bagi mereka yang memang hendak memerangi setan dalam masalah ini punya dua jalan. Adu atau salah siji jalan iku barang kala kang ngendika sapa sebagian ulama. Ya. Piye ngendikane? Inna tadbiras tune pernoto pengelolaan atau upaya fidaf isyaitan ing dalam nolak setan iku al isti'adzatu nyuwun perlindungan billahi subhanahu kelawan Allah subhanahu wa taala la ghaira ora nek liyane fa inna syaitana mengko sedune setan iku kalbun asu salatahu kang nguasaake ing asu sapa Allah subhanahu wa taala Gusti Allah subhanahu wa taala alika ngetase sira. Ya. Ada sebagian ulama mengatakan ya satu-satunya cara untuk menolak serangan setan ya mohon perlindungan Allah, tidak ada cara lain. Kenapa? Karena setan itu anjing yang oleh Allah diberikan kekuatan untuk mengalahkanmu, untuk menyerangmu. Anjing yang diberi kekuatan untuk menyerangmu. Fa in istaghaltamu kalamun ketungkul sira bi muharabati kelawan merangi setan wa mu'alajatihi lan ngalahake setan mongko ta'abta mongko payah sira kesel capek wa do'alan ilang aleka ngatasi sira apa waktu ka waktu ira wa yazfarulan menang sapa setan bika kelawan sira fayak kiruka mongko nyokot apa setan ka ing sira wa yajruhuka lan melukai sapa setan ka ing sira farruju mongko ta bali rabbil kalbi maring pangerane asu liasrihu supaya yento nginggokake sapa rabbul kalb hu ing kalb angka saing sira iku aula luwih utama. Setan itu adalah anjing yang diberi kekuatan untuk menyerangmu, maka kalau engkau menyibukkan diri untuk memerangi setan dan mengalahkan setan, engkau akan kecapean dan akan kehilangan waktu saja. Sedangkan setan yang akan menang atas dirimu, menggigitmu dan melukaimu. Maka kembali kepada penguasa anjing, yaitu Allah Subhanahu wa taala, supaya penguasa anjing ini, pemilik anjing ini membelokkan anjingnya supaya tidak menyerangmu, itu lebih utama daripada kamu berjuang sendiri untuk melawannya. Ya. Wasani utaka kaping pindho iku barang ya orang punya anjing galak. Ada orang punya anjing galak, kemudian melepaskan anjingnya ini untuk menyerangmu. Nah, kalau kamu melawan anjingnya ya kamu akan kecapean sendiri, kalah. Yang lebih enak minta kepada pemiliknya supaya mengendalikan anjingnya supaya tidak menyerangmu. Ngono. Perumpamaannya seperti itu. Setan itu diperumpamakan seperti anjing yang dilepaskan oleh Allah. Nah, maka yang paling baik ya minta pemilik anjing yaitu Allah untuk mengendalikan anjing ini supaya tidak menyerangmu.
Wasani ta kaping pindho iku barang kala kang ngendika sapa akharuna wong kang weneh. Ya, para ulama lain mengatakan inna tariqa stune dalan iku al mujahadatu berjuang wal qiyamu lan jumeneng alaihi ing atase setan bidafi kelawan nolak ya, kelawan menangkis ya. Dafun niku menangkis. Waradilan nolak wal mukhalafati lan nulayani. Yang lain ulama lain mengatakan ya caranya ya kita harus bersungguh-sungguh menangkis serangan setan dan menolaknya dan menyelisihinya, jangan kita bersepakat dengan setan. Ya. Qultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali wallazi ta perkara indi mungguhe ingsun kang mungguhe ingsun menurut Imam Ghazali iku anna tariqa studi dalan al adla kang tengah al jami' kang ngumpulake fi amri dalam urusane setan iku anta jemaah yen to ngumpulake sira bena tariqa ini dalam antaraning dalan loro fatas ta'izu mongko nyuwun perlindungan sira billahi kelan Allah fatas ta'iza mongko yen to nyuwun perlindungan sira billahi kelawan Allah taala maulur Allah awalan ing dalem kawitane min syarri saking alane setan kama kowe barang amarona kang wis perintah sapa Allah ing kita wa huwa halal tawi Allah iku al kafi dat kang nyukupi syarrahu ing alane setan. Menurut Imam Ghazali jalan tengahnya adalah ya menggabungkan antara dua cara itu, antara dua jalan itu. Jadi gimana? Pertama-tama kamu mohon perlindungan kepada Allah Ta'ala dari kejelekan setan. Ya, toh kita juga diperintahkan oleh Allah untuk mohon perlindungan kepadanya dari setan. Wasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Ya, dan Allah bisa menjamin keselamatan kita dari kejelekan setan. Nah, summa in ra'ainahu mongko lamun ningali kita hu ing setan iku yatagal labu menang dadi menang alaina ing atase sira alim namaka ngerti sira annahu ing sedune setan iku ibtilaun coba menallahi taala sayang Allah taala liyara supaya ento mirsani sapa Allah sidqa mujahadatina ing benere perjuangan kita wa quwwatina lan kekuatan kita fi amri ing dalem nuhoni perintah Allah Subhanahu wa taala wa yara lan mirsani sapa Allah sabrona ing kesabaran kita kama annahu ya kaya oleh sedune Allah iku sallata nguwasaake sapa Allah alena ing atase sira al-kufar wong kafir ma kudrati sertane kuasane Allah ala kifayati amrihi mengatasi nyukupi urusane wong kafir wa syarrihim lan alane wong kafir liyakuna supaya ento ana iku lan tetep kedue kita hadzun apa hadzun bagian minal jihad saing jihad wa sabri lan sabar wa tamhisi ya wa tamhisi lan menghindari dosa wa syahadati lan mati syahid kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa Allah taala وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ وَلِيَعْلَمَ supaya ento mirsani sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina yattakhidza lan ento ngalap sapa Allah minkum saing sira kabeh syuhada ing wong-wong kang mati syahid. Wa qala ta'ala ngendika subhanahu wa ta'ala am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamis sabirin. Am hasibtum ana to nyono sira an tadkhulu ing yen to
mlebu sira kabeh aljannata ing swarga walamma ya'lam lan durung mirsani sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong jahadu kang padha jihad padha temenanan sapa alladzina minkum saing sira kabeh wa ya'lam lan mirsani sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar ya. Jadi pertama-tama kita mohon perlindungan Allah dari setan. Nah, kemudian kalau kita merasa bahwa setan itu kelihatannya mau menang ini, makin lama makin kuat, mau mengalahkan kita ini setan-setan ini. Nah, maka kemudian kita bersungguh-sungguh melawannya untuk memperlihatkan kepada Allah supaya Allah melihat bukti dari kesungguhan kita untuk melawan setan. Ya, karena itu adalah cobaan Allah. Ketika setan mulai kelihatan menang, itu berarti Allah memberikan cobaan kepada kita supaya kita memperlihatkan kesungguhan di dalam menentang dan memerangi setan. Ya. Seperti halnya Allah misalnya menjadikan orang-orang kafir menang, ya. Lebih berkuasa atas orang-orang Islam. Itu adalah cobaan Allah supaya Allah melihat siapa di antara kita ini yang sungguh-sungguh beriman, yang sabar di dalam cobaan dan berjuang membela agama. Nah, kalau mati supaya ada yang mati syahid gitu. Lah nek ora ana perjuangan ora ana sing mati syahid. Kalau tidak ada perjuangan melawan kebatilan, ya tidak ada yang mati syahid. Diadakan perjuangan itu supaya ada yang mati syahid itu loh. Wah, biyen itu tahun 70-an nek wong milenial tidak begitu merasakan, tapi baby boomers kayak aku ngene iki. Ya. Itu merasakan pada zaman Orde Baru dulu itu bagaimana terang-terangan aja bagaimana dulu itu Golkar itu semenang-menang sekali di bawah pemerintahan Soeharto. Itu Golkar itu menjadi alat Soeharto untuk melakukan kesewenang-wenangan politik. Nah, waktu itu wah, pemilu 71 itu luar biasa, penindasan dengan kekerasan habis-habisan pada siapapun yang tidak mau ikut Golkar. Dari pemilu-pemilu 71, 77, 82 terus sampai jatuhnya Soeharto itu. Nah, waktu itu pada tahun 70-an itu Mbah Bisri, Kiai Bisri Mustafa itu mengatakan alhamdulillah kok ada Golkar, katanya bilang. Padahal waktu itu Golkar sedang ganas-ganas yang menindas. Tapi Mbah Bisri bilang alhamdulillah kok ada Golkar ya. Lah kok alhamdulillah gimana? Lah karena ada Golkar kita jadi punya kesempatan untuk jihad fisabilillah. Kalau nggak ada lawan sama sekali kan nggak ada kesempatan jihad kita. Mbak Bisri. Ya Allah. Itu. Nah, dengan setan juga begitu. Setan ini musuh. Pertama-tama kita mohon perlindungan kepada Allah dari musuh ini. Nah, kalau kelihatan musuh mulai menang, nah kita tahu bahwa ini ada cobaan dari Allah ini. Supaya kita memperlihatkan kesungguhan di dalam perjuangan melawan musuh itu. Ya. Ya, Gusti Allah itu di Quran, di dalam Al-Quran juga sudah berfirman bahwa Allah menurunkan cobaan kepada kalian itu supaya kelihatan bedanya orang yang iman dengan yang tidak, dan supaya ada di antara kalian yang menjadi syuhada, jadi orang-orang yang mati syahid. Malah Gusti Allah berfirman di ayat lain, apa kalian pikir kalian bisa masuk surga kalau Allah belum melihat siapa di antara kalian yang sungguh-sungguh berjihad di jalan Allah. Ya.
dan sungguh-sungguh bersabar. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono ngadepi penindasan orang kafir, hadza utawi iki. Summa inna muharabatahu, nulis tuhune merangi setan, wa qahrahu lan ngalahake setan. Fima ing dalam barang kala kang ngendikake ing mas apa ulama para ulama kita radhiyallahu anhum, muga-muga ngridani sapa Allah anhum saing ulama iku fi salah sati asya ing dalam telu pira-pira perkara. Ahaduha ta salah siji telu iku anta ta'arrafa yen to berusaha mengenali sira wa tata'allama lan mempelajari sira makayidahu ing pira-pira rekodayane setan wa khiyalahu lan upayane setan fala yatajasaru ya mongko nuli ora gampang sapa setan ora wani sapa setan hina idene ing dalem nalika iku aleka ing atase sira kalasi kaya maling ida aliman nalikane ngerti sapa maling anna sahibat dari ing sedune wong kang anduweni omah iku kot hasa teman-teman krasa sapa sahibud dar bi kelawan maling ya farra mongko mlayu sapa maling. Yang pertama-tama kamu pelajari, kamu kenali betul bagaimana siasat-siasat setan ini. Nah, kalau kamu tahu setan nggak akan berani-berani menyerang. Ini seperti maling. Maling itu kalau tahu bahwa yang punya rumah sudah merasa ada maling, ya malingnya lari. Ya, setan kayak maling. Wasani utai kakaping pindu iku antas tahifa yen to nganggep remeh sira. Maksudnya nganggep remeh ini tidak mau memperhatikan, ya, nganggep remeh sira bidakwatihi kelawan ajaane setan. Fala tu'alliku mongko ora ngaitake sira qalbaka ing ati sira bidalika kelawan mengkono-mengkono kelawan mengkono-mengkono dakwahe ajaane setan. Wala tatabi'uhu lan ora ngetutake sira hu ing setan. Kalau setan ngajak jangan kamu perhatikan ajaannya. Abaikan saja ajaannya itu. Jangan kamu perhatikan, jangan kamu kaitkan hatimu dengan ajaan setan itu dan jangan mengikuti ajakan setan. Fa innahu maqasdune setan bimanzilatil kalbi kelawan kedudukane asu an-nabihi kang jegok ya, kang menyalak. Setan seperti anjing yang menyalak-nyalak. In akbal talaman madhep sira alih ngatasé asu ya ulia mongko den ulang sapa bika sira. Jadi dia anjing itu kalau menyalak-nyalak dan kamu tanggapi ya dia ulia itu ngulang itu artinya kalau dia lalu mendekat menjilat-jilat kamu dan berusaha supaya menjadi peliharaanmu anjing itu.
Ya, berusaha membuat menjadi peliharaanmu. Walad jalan dereng. Apa basa Indonesiane lajai? Getol, walad jalan getol apa getol. Getol itu banget senenge asu iki, Bu. Anjing itu kalau menyala-nyala dan kemudian kamu tanggapi, apalagi kamu kasih tulang, ya, dia akan terus mengejarmu dan menjilat-jilat dan apa namanya bermain-main di sekitarmu, berusaha menjadi peliharaanmu. Dan getol sekali dia di dalam berusaha menjadi peliharaanmu itu, anjing. Tapi wa in aradta lan lamun mengo sira anhu sange asu sakata mengko meneng apa asu. Kalau kamu biarkan ya dia akan diam, anjing itu akan diam. Wa salisu ta kaping 3 iku an tudima. Yen to nglanggengake sira zikrullah subhanahu ing zikir marang Allah subhanahu wa taala bilisan kelawan lisan ira qalbika lan ati ira. Yang ketiga, engkau melanggengkan terus-menerus berzikir mengingat Allah dengan lidah, dengan lisan dan hati. Falaqad qala mengko teman-teman us ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane inna dzikrallahi ta'ala setune zikir marang Allah taala fi jambi syaitani ing dalam sandinge setan iku kal akilati kaya penyakit menular fi jambi ibni Adam ing dalam sandinge anak Adam. Zikrullah itu bagi setan itu seperti penyakit menular bagi manusia. Takut, artinya apa? Takut. Kaya iki ana corona ora wani metu kabeh, saking wedine. Takut kepada penyakit menular, tidak mau mendekat. Ya. Sehingga banyak yang kemudian dikuasai oleh ketakutan itu menjadi paranoid. Berlebihan takutnya. Sampai-sampai ada orang meninggal karena corona itu mau dikubur di lingkungan tempat tinggalnya aja nggak boleh. Padahal kalau sudah mati ya nggak bisa nulari lagi. Nggak boleh dikubur di situ. Saking takutnya, setan itu juga begitu terhadap zikrullah itu. Kalau ada zikrullah, setan itu ketakutan seperti kita takut kepada penyakit menular. Fa in qulta mongko lamun takon sira, fa kaifa ta'lamu. Mongko kepriye pirsa panjenengan makai dawuh ing pinten-pinten rekodayane setan, tipu dayane setan. Wa kaifa lan niku pripun atoriku utawi dalan ila ma'rifati dzalika maring ngenali mengkono-mengkono tipu dayane setan. Bagaimana panjenengan Imam Ghazali mengetahui tipu daya setan dan bagaimana caranya supaya kami bisa mengenali tipu daya setan itu? Fa'lam mongko ngerti sira annalahu stune ku tetep kedue setan wasawisu utawi
pira-pira reridu, godaan. Hiya kang utawi wasawis iku bimanzilat istihami kelawan kedudukane anak panah allati yarmiha kang balangake sapa setan ha ing siham. Ketahuilah bahwa setan itu menembakkan was-was, godaan-godaan kepada kita seperti menembakkan anak panah. Wadzalika ta mengkono-mengkono serangane setan iku innamaya tabayyanu. Aing pestine pertela apa zalik laka kedue sira bima'rifatil khawatiri kelawan ngenali pira-pira krentek. Pira-pira khawatir, krentek. Sesuatu yang bergerak di dalam kesadaran kita. Khawatir itu. Wa aqsamu hal ta pira-pira perangane khawatir, jenis-jenisnya khawatir, ya. Yang pertama-tama ya kita harus mengenali khawatir supaya serangan setan itu menjadi jelas bagi kita. Ya, pertama-tama kita harus mengenali apa hal-hal yang bergerak di dalam kesadaran kita, itu khawatir itu. Wa aksamiha dan mengenali jenis-jenisnya khawatir. Mengenali jenis-jenisnya khawatir. Itu pertama. Wasani taikang kaping pindho iku annalahu. Sedune iku tetep kedue setan khialan pira-pira rekodaya. Hiya kang utahe khial iku bimanzilati syabakati kelawan kedudukane pira-pira jaring. Ah, gitu. Jadi pertama godaan setan itu ya, godaan setan itu macam-macam. Pertama godaan setan itu godaan yang seperti dia menembakkan anak panah kepada kita. Menyerang seperti menembakkan anak panah. Ya. Nah, untuk menghadapi itu kita harus bisa mengenali hal-hal yang muncul, yang terbit di dalam kesadaran kita dan jenis-jenisnya, khawatir ini. Nah, pertama. Yang kedua, setan itu menggoda kita melakukan daya upaya seperti memasang jaring, ya. Dia membuat daya upaya untuk menyerang kita itu seperti memasang jaring, jebakan. Ya. Jadi wasani ta kaping pindho iku annalahu stune iku tetep kedue setan khialan pira-pira rekodaya hiya kang utahe khial kubun jilati sabakati kelawan kedudukane pira-pira jaring allati tansibuha kang nggonake kang mapanake sapa setan ha ing jaring. Ya, setan itu membuat jebakan untuk kita. Wa dzalika ta mengkono-mengkono jaring iku ya tabayanu pertelo apa dalik laka kedue sira bima'rifatil makaidi kelawan ngenali pira-pira tipu daya wa ausafiha lan pira-pira sifate makaid ya. Wa majariha lan pira-pira nggon mlakune makaid ya. Nah, untuk mengetahui jebakan-jebakan setan ini supaya menjadi jelas untukmu, kamu harus mengenali tipu daya setan, sifat-sifat dari tipu daya itu dan bagaimana tipu daya itu dijalankan. Ya. Nah, ini di sini diperlihatkan nanti oleh Imam Ghazali bahwa sebetulnya bisa dikalahkan setan itu asal kita waspada terus. Asal kita waspada dan tahu caranya, setan itu bisa dikalahkan. Bahkan bisa diakali setan itu. Dulu itu kalau kita hafal jebakannya setan, kalau kita hafal kelakuannya setan,
Suatu kali itu pernah Mbah Bisri, kayak Bisri Mustafa itu nyuruh santri ngeliwat, suruh ngeliwat nyambel terong, terongan, ngeliwat nyambel terong. Setelah mateng terus makan bareng, neng nampan ngono kok, makan bareng santri nampan itu. Mbah Bisri itu kelihatan makan, kelihatan lahap sekali makannya itu, dan habis banyak sampai kekenyangan. Sudah selesai makan minum, kata Mbah Bisri, tahu rasa setan ini, tak tipu setan katanya, tak bodohi setan, aku tipu setan ini. Aku makan banyak begini, ini kan nuruti godaan dia ini, karena sambelnya gojos ini. Aku nuruti godaan setan tuh, makan banyak, digoda makan banyak, ya tak turuti. Karena aku ngerti. Setan itu kan maksudnya supaya aku makan banyak, kalau makan banyak terus ngantuk, terus tidur, terus enggak ngibadah. Padahal aku ini sedang banyak ide. Habis ini aku mau nulis, enggak bisa tidur, aku pasti mau nulis. Sampai pagi nulis terus, nulis kitab. Biar kecelek setannya, kata bilang. Habis ini setannya kecelek. Tahu rasa. Dikira bisa menjebak. Setan menjebak, dituruti. Karena apa? Karena Mbah Bisri tahu setan ini menggoda supaya kita makan. Lalu kalau sudah makan kekenyangan, itu biasanya terus tidur. Kalau tidur ya enggak ngibadah wong tidur. Itu maunya setan. Mbah Bisri hafal itu. Makanya dituruti makannya, karena Mbah Bisri tahu bahwa Mbah Bisri tidak mungkin bisa tidur karena sedang banyak pikiran, banyak ide untuk menulis. Nah, ngakali setan. Ana meneh sing carane ngakali setan, mangan nyambel pedes. Nyambel pedes. Terus mangan ora maca bismillah. Wong ngerti mangan ora maca bismillah. Telap. Bariku ngombe tapi maca bismillah. Ngombe maca bismillah. Ngono gene ya, soalnya nek ora maca bismillah kon setane melok mangan. Dene mau bar mangan melok mangan sambel pedes, bariku aku ngombe maca bismillah ben ora iso melok ngombe dhek. Wah, apokmu kapan? Setane ben kepedesen. Ya ini kalau kita hafal, kita paham dengan siasat-siasatnya setan, ya itu kita bisa mengatasi jebakan setan. Walaqad zakara lan iki teman-teman wis nutur sapa ulama kita radhiyallahu anhum abwaban ing pira-pira bab fil khawatirin dalam khawatir dalam pira-pira krentek, hal-hal yang timbul di dalam kesadaran kita. Waqad sannafna lan teman-teman wis ngarang sapa ingsun Imam Ghazali kitaban ing kitab samainahu kang jenengi sapa ingsun Imam Ghazali ing kitab dijenengi Tablisu Iblis. Talbisu Iblis. Talbis itu artinya membuat rancu, sehingga menjadi tidak jelas apakah itu baik atau buruk, benar atau salah, itu tidak jelas karena talbis. Talbis itu membuat rancu antara yang baik dan yang buruk, yang benar dan salah, rancu. Nah itu kelakuannya iblis itu sebagian besar membuat rancu itu, sehingga kita tidak bisa memilih tindakan yang tegas karena rancu, gara-gara dibuat rancu oleh iblis. Ya, Imam Ghazali sudah menulis kitab lain yang diberi judul Talbisu Iblis. Nah, wa kitabuna utai kitab ingsun hadza ya iki Minhajul Abidin iku layah tamilu ora amot, tidak mampu memuat apa hadza al iksara ing ngakehake
Di dalam kitab ini tidak mungkin saya uraikan banyak-banyak mengenai hal ini. Nanti terlalu panjang. Lakinna tetapi sedune ingsun Imam Ghazali ku nazkuru nutur sapa ingsun laka kedue sira insyaallah taala lamun ngersakake sapa Allah taala min kulli wahidin saking saben-saben siji minha saking khawatir aslan ing asale ing pokoke hal pokok hal yang pokok. Tapi dalam kitab ini walaupun tidak saya uraikan secara panjang lebar, saya akan menyebutkan insyaallah masing-masing dari khawatir ya, dari jenis-jenis khawatir ya, secara pokok hal-hal yang pokok dari khawatir itu ya. Kafian hale nyukupi idak tasomta nalikane cekelan gundelan sira bihi kelawan asal ya, kalau hal pokok yang saya terangkan dalam kitab ini tentang jenis-jenis khawatir itu kamu pegang teguh, kamu perhatikan, itu cukup bagi kamu untuk menghadapi setan ya. Fa amma asul khawatiri mongko anapun utawi asale khawatir asale biro-biro krentek fa'lam mongko ngerti sira Allah taala sedune Gusti Allah taala iku wakala dadekake wakil tegese menunjuk petugas dadekake wakil biqal bibni adam kelawan atine anak Adam malakan ing sawiji malaikat yad'uhu kang ngajak sapa malaikat hu ing anak Adam ilal khairi paring kebagusan yuqalu lahu kang den arani lahu maring malaikat al-mulhimu ya al-mulhimu apa sapa malaikat mulhim wali dakwati lan maring ajakane malaikat den arani ilham ya. Nah Gusti Allah itu menunjuk petugas ditempatkan di hati setiap anak Adam seorang malaikat yang ditugasi untuk mengajak berbuat kebaikan, mengajak kepada kebaikan. Malaikat ini disebut malaikat mulhim dan ajakan-ajakan dari malaikat mulhim ini, ajakan kepada kebaikan dari malaikat mulhim ini disebut ilham. Ya. Wasallata lan nguasaake fi muqabalatihi ing dalam tandingane malaikat mulhim. Ya. Wasallata lan nguasaake sapa Allah fi muqabalatihi ing dalam tandingane malaikat mulhim setanan ing sawijining setan yad'u kang ngajak sapa setan al abda ing kawula ila syari maring keelekan yuqalu lahu kang din arani lahu maring setan wasawisu ing waswasun ya waswasun setan waswas wali dakwati lan maring ajaane setan waswasatun den arani waswasah ya. Nah sebagai tandingan terhadap malaikat mulhim ini Allah memberi kuasa kepada satu setan yang mengajak kepada kejelekan yang disebut setan waswas dan ajakannya disebut waswasah. Fal mulhimu mongko utawi malaikat mulhim iku la yad'uhu orang ngajak sapa malaikat mulhim hu ing kawula illa ilal khairi kejaba maring kebagusan wal waswasu lan hale utawi waswas setan waswas iku la yad'uhu ora ngajak sapa setan waswas hu ing kawula illa syarri kejaba maring keelekan fi qauli aktsari ulama'ina miturut pendapatnya sebagian besar ulama kita. Malaikat mulhim itu hanya mengajak kepada kebaikan
saja. Sedangkan setan waswas ini hanya mengajak kepada kejelekan saja. Waqat hukia lan teman-teman wis den riwayatake an saikhina rahimahullah saking guru ingsun rahimahullah inna syaitana sedune setan iku rubama yad'u terkadang ngajak sapa setan lal khairi maring kebagusan wa qasadahu lan nejo sapa setan ing kebagusan bidzalika ing dalam mengkono-mengkono ajaan asyarra ing keelekan. Kadang-kadang setan itu mengajak kepada kebaikan tapi maksudnya diarahkan kepada kejelekan. Contohnya bi'an yad'uwahu kelawan yento ngajak sapa setan hu ing kawula ilal mafduli maring perkara sing kurang utama liyam na'ahu supaya yento nyegah sapa setan hu ing kawula anil fadli saking perkara kang luweh utama. Al-fadil itu yang lebih utama, yang mafdul itu yang kurang utama. Misalnya apa? Ya. Nah, misalnya godhong siang-siang apa jenenge umpamane piye ya umpamane ya awan-awan siang-siang setan ini mendorong pejabat pemerintah untuk misalnya ziarah kubur. Siang-siang suruh ziarah kubur. Kelihatannya bagus ziarah kubur. Padahal kalau dia ziarah kubur, dia ini siang-siang pada jam kerja. Ziarah kubur pada saat jam kerja. Itu sama dengan korupsi waktu dia. Seolah-olah bagus. Wah, ini kamu menghadapi tugas yang sulit, ini sebaiknya ziarah kubur untuk wasilah kepada wali. Seolah-olah bagus, mendorong kepada kebagusan, meninggalkan apa yang lebih baik, yaitu bekerja untuk melaksanakan tugasnya. Gitu. Jadi orang itu sesuai dengan keadaannya masing-masing. Ini beda-beda beda-beda prioritas amalnya itu lain-lain ya. Kalau seperti kalian ini santri-santri ini muta'alim, santri-santri ini muta'alim, pelajar, maka prioritas amalnya ya belajar itu lebih utama daripada yang lain-lain. Daripada tirakat misalnya, itu lebih penting belajar. Ya, makanya kalau kamu kira-kira selain puasa Ramadan, ya tentu saja. Kalau puasa sunat tuh membuatmu ngelentere sehingga nggak bisa konsentrasi ngaji, ya nggak usah puasa. Lebih penting belajar daripada ibadah. Ya. Wiridan juga enggak usah banyak-banyak, santri ae kok. Wiridan akeh-akeh lha opo? Sinau. Prioritas amalnya itu belajar. Nah, ada orang alim, orang yang memang dia dikaruniai ilmu yang banyak, khususnya ilmu syariat. Ini ya yang paling utama prioritas amalnya adalah mengajar karena dia alim. Amal yang paling utama mengajar. Selain mengajar ya ndak usah banyak-banyak. Misalnya mencari harta supaya bisa bersedekah banyak-banyak, nggak usah. Ya mengajar saja, alim. Prioritas amalnya itu mengajar sebagai seorang alim. Ada orang yang ya
ngilmune ora sepiro. Ya. Ilmunya tidak banyak sehingga tidak bisa mengajar. Mau belajar wis kadung ketuan. Arep ngaji meneh wis kadung ketuan. Dilalae bandane cukup. Hartanya cukup sehingga tidak perlu terlalu bekerja terlalu keras sehari-hari. Maka amal yang paling utama apa? Ya ibadah. Amal yang paling utama untuk orang macam itu adalah ibadah. Ada orang yang memang bekerjanya itu keadaannya itu dia harus bekerja secara harian untuk bisa mendapatkan biaya hidup yang cukup untuk dirinya dan keluarganya. Ya, bangsane bakul panganan, ya kan, bakul bakso, bakul cilok, bakul makanan itu dia harus bekerja setiap hari. Dan hasil kerjanya hari itu dimakan hari itu habis. Kalau besok dia tidak kerja ya tidak makan hari itu. Kalau hari itu dia tidak kerja dia tidak makan. Makanya ini yang paling harus dipikirkan oleh semua orang, ya, termasuk kita, tetangga kita ini orang-orang macam begini nih yang kerjanya harian pada saat wabah begini ini. Ya. Kalau dia tidak kerja dia tidak dapat biaya untuk menopang hidup dirinya dan keluarga. Nah, orang macam itu yang paling utama ya kerja. Ini yang namanya muhtarif ini, orang yang pekerjaannya cuma harian. Cara Jawa niku rezekine tek plung. Tek plung, kerja dapat dimakan habis. Besok kerja lagi dapat dimakan habis. Amal yang paling utama ya kerja. Nemu tarif orang yang bakul cilok kok sedina kawit esuk ngantek sore wiridan ning masjid ae ya ora bener. Ya ndak bener. Utawa malah melu ngaji. Melu ngaji lah ora sido bakulan. Ya ora bener. Ya. Sing paling enak yang ngaji sabi dodolan niku enak. Ngaji sambil dodolan. Mutarif. Ada lagi pejabat-pejabat atau pegawai pemerintahan, wali, pegawai pemerintahan. Amal yang paling utama buat dia ya kerja mengurusi tugasnya. Kerja untuk mengurusi tugasnya. Ya. Jadi bangsanya lurah, camat, bupati misalnya. Iya, paling utama itu kalau jam kerja yang ngantor itu yang paling utama. Jangan ditinggal yang lain-lain, ditinggal pengajian. Ini enggak benar. Mbak Bisri itu dulu pernah diundang untuk memberi pengajian di kantor Pemda atau mana. Pengajiannya pagi jam kerja. Mbak Bisri nggak mau aku kalau pengajian. Kalau penataran aku mau. Mbak Bisri. Sebab kalau penataran itu masih bagian dari lingkup tugas kantor. Tapi kalau pengajian nggak mau. Ya itu harus jelas. Soalnya kalau nggak gitu repot nanti. Ada orang punya hajat nyari lurah, Pak Lurah ada, oh nggak ada, kemana? Manakipan, waduh, mulai Manakipan. Lurah nggak ada, padahal hajat mendesak, lurah nggak ada, nyari camat, Pak Camat kemana? Nggak ada, kemana? Pengajian, repot. Camat nggak ada, nyari bupati, bupati ada, nggak ada, kemana? Ziarah kubur, wah lebar. Aku tahu biyen
telepon karo wakil gubernur Jawa Timur. Telepon sok malam Jumat melu aku gelem tah. Nang ndi? Nang Mojokerto. Acara apa? Manakipan kare ngono. La ilaha illallah. Kowe iku wakil gubernur tah mudin aku. Ini harus jelas. Kadang-kadang setan menggoda begitu, menggoda kita untuk seolah-olah melakukan kebaikan supaya kita meninggalkan amal yang sebetulnya lebih baik, yang lebih prioritas. Ya, wono santri tirakat, karepe tirakat terus melaku ziarah wali melaku, gak bener. Ngaji ning pondok biyen niku Mbah Bisri cerita tahu ono pernah ada santri mampir ke sini. Tanya sama Bisri. Dua orang mampir ke sini, nemui Mbah Bisri tanya, "Kalian dari mana?" "Kami santri Tegalrejo, Mbah." Santrinya Mbah Kudori. Lah terus ini mau kemana? Mau ke di Batu Ampar, ziarah ke Batu Ampar. Naik apa? Jalan kaki dari Tegalrejo. Lo zaman modern ini sih jalan kaki, bis pirang-pirang melaku. Lah ini Tegalrejo libur apa enggak ngajinya? Enggak libur, ngajinya enggak libur. Loh, enggak libur kok malah kamu tinggal gimana? Pulang sana sih. Balik ke pondok ngaji aja, nggak usah ke Batu Ampar. Nah. Oh, kami sudah pamit ke Mbah Kudori diizinkan. Itu kan karena Mbah Kudori sungkan aja mau ngelarang nggak enak. Itu balik, kan balik. Nah. Itu Naam ndi Bang au yad'uhu utawa ngajak sapa setan ing kawula ilal khairi maring kebagusan liajurrahu supaya narik sapa setan, nyeret sapa setan hu ing kawula ila dzambin azimin maring dosa kang gedhe layafi kang ora nyumbuti, ora sumbut, ora nyumbuti apa dosa khairahu ing kebagusane kawula. Ya, bidzalika kelawan mengkono-mengkono dosa. Lah bidzalika syarri kelawan mengkono-mengkono keelekan minal ujbi bayangane saking ujub au ghairihi utawa liyane ujub. Mendorong berbuat baik tapi untuk menjebak supaya jatuh kepada kejelekan yang besar. Misalnya kejelekannya ujub sehingga kebaikan itu menjadi muspra, ya, menjadi muspro. Sudah capek melakukan kebaikan tapi hilang karena ujub, karena riya, ya, misalnya hal macam itu. Fahadzani mongko utawi iki lalure kudaiyani ngajak karone. Fahadzani mongko ikilah loro yaiku malaikat mulhim lan setan waswas iku daiyani dadi tukang ngajak karone. Kok imani kang jumeneng karone ala qalbi ing atase atine kawula yadwanihi kang ngajak karone malaikat mulhim lan setan waswas ing kawula. Ya.
Wa huwa halu ta kawula iku yasma'u krungu krungu sapa kawula la. Wa huwa utawi kawula iku yasma'u krungu apa qalbuhu atine kawula yahisu ngrasakake sapa kawula bidzalika kelan mengkono-mengkono ajaan. Dan orang itu merasakan ajaan itu dalam hatinya, mendengarkan dengan telinga hatinya. Ngono iku alama ing atase barang ruwiya kang den riwayatake apa mafil akhbari ing dalam pira-pira hadis annahu alaihi salam sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iza ulida nalikane den lahirake libni Adam kedue anak Adam sapa mauludun anak korona mongko gandengake sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kelawan maulud malakan ing sawijining malaikat wa korona lan gandengake sapa setan bi kelawan anak bi kelawan maulud setanan ing sawijining malaikat. Sawijining setan ya. Setiap kali ada anak dilahirkan, Allah memasangkannya dengan seorang malaikat. Dan setan memasangkannya dengan seorang setan. Ya. Jadi ada yang menemani, ada satu malaikat, satu setan yang nempel pada setiap orang. Fasyaitonu mengkotai setan itu jasimun manggon ala uzuni qalbi ibni Adama ing atase kupinge atine anak Adam al aisari kang kiwa wal malaku tak hale utahe malaikat iku jasimun manggon ala uduni qalbi ing atase kupinge atine anak Adam al aimani kang tengen. Fahuma mongko te karone setan lan malaikat kuyat wanihi ngajak sapa karone setan lan malaikat ing anak Adam. Ya. Malaikat itu malaikat mulhim tadi yang disebut malaikat mulhim itu tinggal di telinga hati sebelah kanan. Setan waswas itu tinggal di telinga hati sebelah kiri. Dan keduanya saling masing-masing mengajak terus-menerus membuat ajakan kepada manusia. Malaikat mulhim mengajak kebaikan, setan waswas mengajak kejelekan. Ya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li syaitani iku tetap kedhe setan lammatun utawi manggon bibni Adam kelan anak Adam walil malaki lan iku tetap kedhe malaikat lammatun utawi manggon yakni nazlatun ya. Menempatkan diri bidakwati kelawan ngajak. Lammatun niku tembung lammatun, lafat lammatun iku min qaulihim saking pengucape wong Arab lamma bil makani wa alamma bihi. Lamma bil makan. Iku tegese manggon bil makani kelan panggonan. Wa alamma manggon bi kelawan makan. Iza nazalan nalikane manggon sapa wong bi kelawan panggonan menempatkan diri. Ya, summa rakkaba nuli nyusun sapa Allah taala fi binyatil insani ing dalem sosoke menungso
ing dalam keberadaan manusia, ing dalam apa? Beleger. Ing dalam belegere menungso, bangunan tubuh, bangunan diri manusia, Gusti Allah nyusun tabiatan ing watek mailatan kang condong ila syahawati maring pira-pira kepinginan. Wa nailil lazzati lan mengkole pira-pira kelezatan. Kaifa kanat kepriwe ana apa kelezatan min husnin baene saking bagus au qabkhin utawa elek. Gusti Allah itu di dalam keberadaan kita manusia, dalam bangunan diri kita ini, Gusti Allah menanamkan watak condong kepada keinginan-keinginan, condong kepada keenaan, apapun bentuk keenaan itu, baik itu keenaan yang baik maupun keenaan yang jelek. Asal enak kita kepengin, itu kita cenderung kepengin, manusia begitu. Fadhalika mongko utahe mengkono tabiah mengkono watek yang condong kepada keinginan dan keenaan iku hawan nafsi sing diarani hawa nafsu as-sarifatu kang as-sarifatu kang apa ngarahake ilal afati maring pira-pira banca baya. Fahadi mengko utawi iki iku salah satu duatin telu pira-pira pengajak malaikat mulhim, setan waswas dan hawa nafsu. Watak untuk cenderung kepada keinginan-keinginan dan kelezatan-kelezatan ini adalah hawa nafsu. Pokoknya enak ya kepengin. Tidak peduli apakah itu baik atau jelek. Itu hawa nafsu yang mengajak kepada keenaan itu. Nah, maka ada 3 yang mengajak manusia itu, setiap orang. Ada malaikat mulhim yang selalu mengajak kebaikan, ada setan waswas yang mengajak kepada kejelekan, ada hawa nafsunya sendiri yang merupakan bagian dari watak alami manusia yang mengajak kepada yang enak-enak, pokoknya enak ya pengen, itu hawa nafsu. 3 pengajak dalam diri setiap orang ini, setiap manusia. Ya. Nah, summa alam nuli ngerti sira ba'da hadzal muqaddimati ing dalam sause ikilah pendahuluan anal khawatira ing sedune pira-pira khawatir, pira-pira kentek hal-hal yang timbul dalam kesadaran, hiya ya khawatir ku asaru tahaddusen pira-pira labete ya hiya utawi khawatir ku asarun pira-pira labet tahdusu kang timbul apa asar fi qalbil abdi ing dalam atine kawula. Ya. Asar itu impuls. Apa bahasa Indonesiane labet itu? Bahasa Inggrisnya impuls. Dorongan. Bahasa Indonesia ini sing mendekati itu dorongan, impuls itu dorongan yang muncul di dalam hati seseorang. Tab'atsu kang bangkitake apa asar hu ing kawula alal af'ali ngatasi pira-pira
laku. Ya. Wa turuki lan pira-pira ninggal. Dorongan yang kemudian membuat orang itu berkehendak untuk melakukan atau untuk tidak melakukan. Dorongan yang kemudian membuat orang ya, membuat keputusan untuk melakukan atau tidak melakukan. Itu asar. Wa tad'uhu lan ngajak apa asarhu ing kawula ilaiha maring af'al utawa turuk. Wa sumiyat lan den arani apa asar diarani khawatiru. Khawatira ing khawatir den arani apa asar khawatira ing khawatir litirabiha krana ya krana apa krana kemiripane ya kemiripane khawatir tegese litirabiha iku oleh den dadekake contoh, oleh den dadekake perumpamaan. Min khotaratir rihi saking molak-malike angin wa nahwiha lan padane angin. Ya. Wa khudusiha lan krana muncule asar jami'an sakabehane fi qalbil abdi ing dalem atine kawula bil haqiqati la titik wa nahwiha titik kono sik. Ya. Jadi dorongan-dorongan itu asar itu adalah apa? Khawatir itu adalah dorongan-dorongan yang muncul di dalam hati seorang yang kemudian mendorongnya untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu. Dinamai khawatir karena seperti angin yang datang dan pergi. Khotor itu datang dan pergi seperti angin. Nah, wahudusuha utawi timbule khawatir jami'an sekabehane fi qalbil abdi dalam atine kawula bil haqiqati lan hakikate ku minallah subhanahu wa taala saking Allah subhanahu wa taala. Munculnya dorongan-dorongan itu khawatir itu pada hakikatnya dari Allah. Ya. Lakinna balik tetapi nestune khawatir iku arba'atu aksamin ana papat pira-pira bagian. Minha iku setengah saking aksam mautai barang yahdusuhu ya yuhdisuhu kang nimbulake hu ing ma sapa Allah taala fil qalbi ing dalam ati ibtidaan ing dalam kawitane. Jadi pada awal namanya dorongan itu khawatir itu ada 4 macam. Semuanya sebetulnya pada hakikatnya dari Allah. Tapi dia bisa dibagi menjadi 4 macam. Yang pertama adalah dorongan yang memang ditimbulkan oleh Allah sendiri sejak mulanya. Bukan dari yang lain, tapi Allah sendiri yang meletakkan dorongan itu pada mulanya. Fayuqalu lahu mongko den arani lahu maring dorongan apa al-khatiru khotir fakot mongko bloko. Ini yang dia sebut khotir. Khotir itu dorongan yang memang dimunculkan oleh Allah sejak awalnya. Wa qismun utawi sak bagian kang weneh yuhditsuhu
nimbulake hu ing apa khatir yudisu nimbulake sapa Allahu ing khatir ya muwafaqon hale nyocoki li tab'il insani maring wateke menungso. Khatir yang oleh Allah ditimbulkan bersesuaian dengan watak manusia. Fayuqalu mongko den arani lahu maring khatir den arani apa hawan nafsi hawa nafsu. Ini khatir yang bersesuaian dengan watak alami manusia. Wa yunsabulan den nisbatake apa khatir ilaiha maring hawa nafsu. Wa qismun lan sak bagian yuhditu nimbulake sapa Allahu ing khatir akibat dakwatil mulhimi ing dalem sakwuse pengajake malaikat mulhim. Khatir yang muncul sesudah adanya ajakan dari malaikat mulhim. Fa'in sabu mongko den nisbatake apa khatir ilahi maring malaikat mulhim wa yuqalu lahu al ilhamu lan den arani lahu maring khatir apa al ilhamu ilham. Ya. Yang ketiga itu khatir yang oleh Allah ditimbulkan, dimunculkan sesudah ada ajakan dari malaikat mulhim. Maka dinisbatkan kepada malaikat mulhim dan disebut ilham. Wa qisman lan sak bagian atau sak werna yuhdithu nimbulake sapa Allahu ing khatir akibat dakwati syaitan ing dalam sakwuse pengajake setan. Fayun sabu moko dinisbatake apa khatir ilahi maring setan fayuqalu mongko den aran lahu maring khatir al waswasatu apa waswasah. Watun sabulan den nisbatake apa waswasah ilahi maring setan. Bi anna kelawan sebab setuhune waswasah iku khawatiru pira-pira krentek minas syaitani saking setan. Ya. Nah, yang sebagian lagi jenis yang lain itu khatir yang krentek ya, dorongan yang ditimbul yang oleh Allah dijadikan muncul sesudah ada ajakan dari setan dan dinisbatkan kepada setan disebut sebagai waswasah. Nah, ya, dinisbatkan kepada setan karena memang itu adalah dorongan yang muncul dari setan. Wa innama hiya lan aing pestine utawi waswasah fil haqiqati ing dalam hakikate ku hadifatun muncul timbul inda dakwati ing dalam nalikane pengajake setan. Waswasah itu hakikatnya memang timbul akibat dari ajakan setan. Bahwa mongko utahe setan kasababi kaya sebab kaya dadi sebab fidzalika ing dalam kono-kono timbule waswasah. Ya. Walakin nau balik sedune khatir iku yunsabu den nisbatake ilahi maring setan. Tapi ya ini soal penisbatan saja. Karena kita tahu bahwa segala sesuatu itu terjadi atas kehendak dan kuasa Allah. Termasuk timbulnya dorongan-dorongan itu juga sebetulnya sudah dikatakan di depan pada hakikatnya Allah sendiri yang memunculkan. Tapi waswasa ini dorongan dari setan ini dinisbatkan kepada setan karena seolah-olah disebabkan oleh setan. Ya. Naam. Fahadi mongko tawiki ku arba'atu aksamin papat pira-pira bagian minal khawatiri saking khawatir. Ini adalah empat macam dari khawatir, dari dorongan-dorongan yang muncul di dalam hati orang. Naam summa alam wallahu alam.